télévision fraisin'i Madagasikara. Manaraka atsika ny fahasoavana. Be bless. Amen. Dosa natambolo tananao dia avereny zao vavako zao hoe raio tonga eto androany hitady anao tia andreny feonao a tia hita ny voninahitra ao a mangetahitanao ny fanahiko amin'ny anaran'i Jesosy. Raisiko ianao androany fanamasina anapaka atao anatiko hiasa amin'ny tokantrano misy hiasa amin'ny fiainako manontolo rakofako amin'ny rano Jesosy ny olana rehetra misy amin'ny fiainako oka ho rava zany oka ho resany amin'ity androany ity mandray fahasoavana vaovao indray zay afahako mandresy afahako mamaolana afahako mandray fahasalamana. Tompo midira antsehatra amin'ny fiainako amin'ny fidiram-bolako amin'ny tokantranoko amin'ny ankohonako rehetra zay rehetra ataon'ny tanako ampio tompo taio Jesosy misaotra ray amin'ny anaran'i Jesosy. Amen. Mazotoerana vetivety indray tsika rehetra ara tompoko. Alleluia. Tsy sanatriko roe mitsanga mantotra atsika magnome voninahitra an'Andriamanitra. Amen. Misy afatra fohy asain'ny tompo zaraina aminao androany hoe aza miala amin'ny Jesosy na ino kidona na ino kiatra. Samy mba mamerina an'izany ampinoana hoe za tsy ala amin'ny Jesosy na ino kidona na ino miatra. Alleluia. Mba ataovy logonao mihitsy zany amin'ny fiaina na dia mandalo ady sarotra azy ianao indraindray aza miala amin'ny Jesosy ianao. Amen. Izy vonina hifikitra amin'ny tompo mandrakizay ho tahin'Andriamanitra mandrakizay koa ne ianao. Alleluia. Amen. Tadiory lasena bavy fa ao anatina fitsapagna no tegna ahitagna ny antsoina hoe relation. Zany hoe ny fitsapagna zany no ahitana ny tena finamanana na hoe fisakaizana. Jerevy tsara ny afantarana ny mpifankaty fa tena mifankaty tsy amin'ny fotoagna le misy vola, tsy amin'ny fotoagna le hoe vao navita tragno. Raha mbola le vao navita tragno igny na irindrigniry mampimoy anao. Donc zany tsy amin'igny mihitsy ny afantarana hoe tia ny rangavadinao ianao na tia ny madamanao. Fa ny afantarana ny tegna fitiavana dia anatina épreuve. Raha sendra araka nanao zavatra nampalahelo anao ny vadinao, eo ny ahitana ny tegna fitiavanao. Raha sendra nisy défaut nataon'le kamaradinao, eo no afantarana hoe olona tianao. Fa tsy amin'izy nagnome karamany faravolagna igny. Amin'igny moka anao sainao zahanao zahay zao. Sady malaky vola igny anao dia zahay zao anao. Tsy amin'igny ny afantarana fa tianao. Ny afantarana ny tegna fitiavana dia anatina erreur nataon'le anankiray. Jerevy tsara ny nanihon'Andriamanitra ny fitiavana antsika olombelona fa fony mbola mpanota hono isika no efa maty amonjy antsika Kristy. Tsy misy ilagna zany famelan-keloka zany moka raha tsy nisy eloka. Tsy misy ilagna fadiovampo raha tsy misy zavatra mandratra. Tsy misy ilagna fitiavana raha tsy misy erreur. Hitanao hoe sarotra le izy fa kosa za milaza aminao fa ao anatin'regny zavatra regny no ahitana ny tena relation. Eo koa ny tegna ahitana ny tegna namana. Ny afantarana ny tegna namana zany ao anatina zavatra sarotra. Ao amin'ny obolana 17 milaza an'izay. Ny tegna namana ozy dia tia amin'ny fotoana rehetra na tsara na ratsy. Tamin'i Jesosy nanao fagagana dia tegna feno ny fiangonana. Izy le mamoky olo 2000 regny mamadika rano tonga divay. Izy le nampahiratra ny jamba nagnasitrana mararomaro feno ny fiangonana. Fara nanomboka nagnitsy izy, nanomboka nagnanatra izy, tonga dia maro tamin'ny mpianana ozy ny baiboly no niala ka tsy niara nandeha tamin'ny intsony. Rehefa ne mafy zany ny fampianarany tsy nisy afa-tsy 12 lahy tavela teo. Ry Matthieu, Marc, Luc, John regny ihany ny tavela teo fa ny ankoatran'izay lasa. Ka ao anatin'izay
te ilaza aminao za ao anatin'ny ady lalovanao mihitsy ny tokony aneho ny fitiavanao n'Andriamanitra ianao. Aza miala zany na karakory ary. Misy moa korevagna karazan'olona vao misy zavatra mahasorena anazy fotsiny nataon'ny mpiara-mivavaka dia mandray décision izy tsy hivavaka intsony. Tsy mety zany. Jesosy ange tsy niady taminao e. Amen. Jesosy tsy nagnisy ratsy ianao. Ary matetika raha mety ny fiainanao dia ohatran'ny vitanao manompo an'Andriamanitra. Fa raha mandalo zavatra sarotra ianao matetika dokivy. Na i baiboly eo aby raha tsy tianao rambesy. Mialatsina pasteur za tsy navita ny vavaka e. Za manko tsy maintsy velatsy e. Za ko tsy mavita edy izy zay. Karaha le anazy vola be regny izy tantara amin'tegna hoe za tsy nivavaka. Ino iavognanao amin'Andriamanitra? Poketrinao misy problème k'Andriamanitra iavognanao. Tainy Jesosy ane ianao. Tainy Tompo ianao hoe ka tsy maintsy ho avy ny fotoana andalovanao zavatra mafy. Tsy maintsy ho avy ny fotoana nafotonanao. Fa eo no ahitagna hoe karakory ianao. Zany ane lasena bavy matonga tsy olo jiaby antsovan'Andriamanitra hitarika olo io e. Maro olo tamin'ny andro zanak'Israely fa i Mosesy raiky fogna nantsovy. Tsy mora ane zavatra nalovan'ny Mosesy zany. Dia zay koa mahatonga an'Andriamanitra tsy olo jiaby tsy magnana anao izy koa tsika jiaby re pasteur daholo akato. Tsy mora zany. Sarotra. Satria ao tena misy zavatra gidragidra atrenao. Ao tena misy zavatra mampalahelo, misy zavatra mampitomagny, fa eo mihitsy Andriamanitra te ilaza hoe tiava ianao. Tainy Jesosy ane ianao. Alléluia. Amen. Amen. Nisy lehilahy anankiray izay tena modèle mihitsy tao anaty baiboly azonao vakina rehefa tonga any an-tragno anao. Job ny agnarany. Om Job voalohany. Vakio manomboka ny 7:20 ka hatramin'ny 2:20 rehefa tonga an-tragno anao. Job 1:13-22. Fa mitantara zavatra maro io histoire ny Job. I Job olo tsy nagnino. Fa nisy défi nataon'Andriamanitra tandagnitra tao dia izy azoazon-draha fogna tambony tany taty. Dia voly tsisy raha nanogny avy tamin'ny tany nombany tany. Nagnontsafan'Andriamanitra. Avy taiza malana lekonderiko aty. Ozy Jesosy taminazy. Avy nizaza tambony tany tagny za ozy. Tampoka teo voatonga agnaran'ny Job. Mba efa nandinika ny Job mpanomboko va anao? Igny ho. Ale za tsy volagna, ozy devoly. Izy zany efa fomba ny devoly letry fa ela izy tsy volagna io. Jerevy n'olo rehefa agnaratsy olo. N'olo rehefa andenga zany ny mora sampiasainy. Aloka za tsy zaka. Mandenga zay olo magnandre. Magnino tsy volagny. Raha vo olo mihitsy na izy be resaka, na izy mampiresaka, na izy mandenga. Hoe karakory mora lera. Aleko edy mangi. Mandenga izy zay. Mandenga. Asy zovy amin'ny quartier nare koa mpagnano raha karan'izay mandenga. Magnino tsy volagnina izy koa mary. Aleko vavako afody. Dia ohatrohatran'izany zavatra nisy dia azon-draha amin'izay i Job igny nanaovana défi. Fa i Job riavana tsy niala tamin'Andriamanitra mihitsy. Na teo aza zany rehetra zany noporofon'ny Job teo anatrehan'Andriamanitra fa mpanompon'Andriamanitra izy. Tsy mbola nisy eky moa araiky avy tamin'ny vavan'ny Job ka nagnometsina an'Andriamanitra zany. Ary eo riavana matetika no isondrotantsika klasy amin'ny fagnarahandian'Andriamanitra. Anao le mandalo zavatra mafy igny aza vela ivoaka ny vavanao mihitsy fagnomezana tsiny an'Andriamanitra. Fisaoragna fogna ny avoa. Na marary raha agnaty foko akajiko fogna. Satria hony tsy zay miditry ny vavan'ny olo no mampaloto olo fa zay mivoaka ny vavany. Eo zany mba tandremo riavagna raha mivoaka vavanao. Anao zany mba mihinam-pasika tsy maloto. Fa izy koa niteny raha hafahafa anao maloto ozy ny baiboly. Tsy zay miditry ny vavan'ny olona ozy ny maloto ny olona fa zay aloky ny vavany. Azonao ve zany zavatra teneniko zany? Ndrendray nefa riavagna atsika raha vao misy raha mana fotogna malaky be ivava io midradra. Raha vao misy zavatra mampalahelo malaky be ivava io miteniteny. Indrindrandrindra raha vao nahita défaut namatsika malaky be ny vavanao.
aleo foana mangina vakio tantarany Joba io fa tsy mbola nisy mona raiky tamin'ny Joba nanomezany tsingan'Andriamanitra zany ka mba tiako mba horaisinao fianaragna zany manomboka androany ninona zavatra mitranga amin'ny magnodidina anao ninona zavatra mitranga amin'ny fiainanao fehezo ny vavanao alleluia amen raha mbola velogna anao mifalia fa mbola misy azo antenena zay ny fiainanao fa aza monimono nendray tsika raha vao tsisy vola tsisy farany velogna verinao moramora mbola miadegny zany tsy digninao zany malaky be vavanao mivolagna an'izany za tsy hitako mihitsy varany velomako tsy hitako varany ipetrahako andragnoko magnino tsy midoko atany hitanao ananjy verinao kiniana egno bolan'olo verinao kiniany sasany mandrembagnao koy anao mbo alain'olo andragno tsisy varany ipetrahako antragno ato tsisy varany tainy Jesosy eny anao ary za mahita fa mbola hitahinao Andriamanitra halleluia tsy mety adigny koa zisky niany anaovako témoignage amintsika eto foana zany nisy fotoana zany namangy ramatoa zay maty anaka zanany maty de rehefa namangy anazy zay vitany famangina nantsoviny moramora za tambadiky tany pasteur ozy azafady ozy fa misy ino za de ozy izy fa akato ozy misy fanatitra any mianaka mbo indesy koa ozy de alatsaho am-piangonana maregny ozy fa zay ozy tsy afaka mandeagna maregny fa mandivy zany hoe zareo zany efa magnomagna fanatitra koa fa lahady andro sabotsy zay nandeha namangy anjare tany de mba imagineo nge zany fitiavagna an'Andriamanitra zany tsy hoe midokadoka anazy akory za fa nazara mety tsy mavita an'izany hoe zanakanao andrasagna sagnatria ny vava za misy la diany lela fagnelagnelagna lavitra be aza misy aminao zany fomba tantara fo tadigny marignesa izy miambigny fatiny zanany mbola miasa loha ndraiky hoany andeha hagnano fanatitra maregna lahady mba hitrereto zany fa tsy zavatra tsotsotra zany fitiavagna zara ny teny taminazy neny zao zavatra mahazo anao zao ve za de mbola zany koa fa aloha za magnaraka ozy izy ny tompo ozy tsy maintsy ataoko fo ontsa mihitsy zany andinika anazy ary tena lasa saigna hoe tegna misy zany degrena fanompon'olo efa hafa mihitsy zava-dehibe aminazy ony makasika an'Andriamanitra ary za ozy pasteur misaotra an'Andriamanitra fogna fa matoa zao ozy nataony mitranga zao ny sitrapony zany vavany nalokiny vavany fa raha olo kafa zany pasteur very foagna fandianany amin'jiona mety zany raha nivokiny vavany ira mahazo ko mafy anatsangano zanako ka olon-trafa fa izy tsy nagnano an'izany tainy Jesosy anenao tainy Jesosy anao tsy mora riavagna ny fikitra amin'Andriamanitra rehefa mandalo épreuve tsy mora raha vao mandalo lalan-tsarotra raha mbola amin'ny fotoagna ny fitahina izy io mora alay fotsiny ohatra amin'ny fiainanao an-tokantragno raha misy vola miditry ka raha tegnano bisou fogna anao sy teteky raha misosa daholo raha jiaby hatramin'izy mierotro lazainao mafasarasara izy mety ma de mandregna anao mafasarasara anao lahaly zay o satria ina mba mijaroko atao ranoniviny tagniny anao tsy angalagna mosoara aby tompo alenao fa raha vao nanomboka misy korontagna zay ao maninona ra tsy avitra zay de pariparitika aketo hoe andareo ve tsy mahay mampirin-tragno mihitsy anao tegna viavy tanety lava misy anao ty tonga de voatongatra am'le talindrazany viavy kofa magnadary lono nare tegna vasavatoigna mihitsy aozy vako fa amin'ny andavanandro io tsisy an'izany de ohatrohatran'izay koa ny fiarahagna amin'ny tompo tsy mora ny fifikiragna amin'Andriamanitra raha mandalo zavatra sarotra tsy mora
ohatrany tsisy mpijery zany ianao, ohatrany tsisy mpiraharaha zany ianao, fa eo mihitsy ianao no tokony hanangana fiderana ho an'Andriamanitra. Zany ane mba natonga antsika rehefa lady après-midi oatra zao tonga antsika hiderana an'Andriamanitra. Tsy midika akory izy hoe tsisy asa loha atsikany, fa na eo ara ny asa loha asandraritsika foagna ny tompontsika. Zany tokony ataonao zany amin'ny fiainanao. Alléluia. Amen. Amen. Mety misy miteny mihitsy hoe anao miala mivavaka akao. Mety misy miteny mihitsy ianao hoe anao miahagna amin'ny fivavagnanao io. Anao fantara magnano an'izao. Fandana foagna mijoro mandrakariva hoe za hoe tsy hiala amin'ny Jesosy. Na ino kidona, na ino kiatra. Alléluia. Amen. Amen. Araka izy nazavaiko nandregny igny hoe tsy kinianao nandeha teto ambony tany teto, fa Andriamanitra nametraka anao eto. Ka tsisy olona afaka mandravanao zany eto raha tegna mifikitra amin'ny Jesosy ianao. Alléluia. Mba sahi miteny amin'ny probleminao io manomboka zao hoe problème managna ny Jesosy aho. Alléluia. Mila samy teny an'izany ianao. Anao karaha ataon'regny olo managna tromba regny poerapoera. Zany izy misy tromba raha ognony mihitsy ianao ary poriporany. Fa manomboka zao ny zanak'Andriamanitra, indrindra anao zanak-ziona, manoloana épreuve, samy miteny amin'ny épreuve hoe managna ny Jesosy aho. Alléluia. Raha misy hoa regny olo menamenacy anao regny hoe anao ataoko an'izao, anao ataoko an'ry, moramora hoe anao fa za managna ny Jesosy sao. Amen. Tsy zavatra kely ny riavagna zany fananana ny Jesosy zany, fa mihoatra noho ny zavatra rehetra. Alléluia. Amen. Ka rehefa miatrika zavatra sarotra ianao, ampiasao ny finoanao. Ampiasaigny. Karaha izy volagniko akizegny. Misy amintsika reo mety amosavin'olo, anipatsipazan'olo vola antokotany, anaovan'olo an'izao, mpiara-miasa mety miteny ndraso fikotanky ianao. Moramora hoe managna ny Jesosy aho. Fampiasagna finoana zao zany. Tainy Jesosy anenao. Eo anatrehany zavatra sarotra moa revagna no ilagna finoana. Eo anatrehana ady sarotra no ilagna finoana. Zany mahatonga na eto mampianatra anao foagna mba ho lasa finoana ao anatinao regny zavatra ampianariko regny. Satria ny finoana dia avy amin'ny toroteny, ny toroteny avy amin'ny tenin'i Kristy. Ka ny afantaranao fa olona mino ianao na hoe ny fomba ampiasanao ny finoanao dia miproklamenao zay zavatra fantatrao. Alléluia. Amen. Alléluia. Tsy le zavatra tsapanao ny proklamenao fa le zavatra fantanao, le fahamarinana. Mety marary tongotronao, fa ny fantanao kosa hoe sitrany ianao, dia igny ny teneninao. Tsy le zavatra tsapa fa le zavatra fantatra. Zany ny atao hoe mampiasa finoana. Mety vida be comptenao amin'ny banky, tsisy ninina agnaty poketranao, zavatra tsapa zao zay. Fa tsy zay ny tongononao amin'ny vavanao, fa ndana manomboka miteny hoe tahina fa zanak'Andriamanitra. Tsy resy zany za. Zay ny atao hoe mampiasa finoana. Mety tsy mandeha varotronao, mety tsy dia misy fidiram-bola ianao, fa samy laza ianao hoe raha mbola velona ny Andriamanitra tsy maintsy misy fagagana mitranga androany. Mampiasa finoana. Tsy voatery ataonao regnin'olo, mandeha agnaty tomobily anao fodinao vitre. Androany andeha hivoaka ny zanak'Andriamanitra. Misy fitahina miaraka amina mody androany. Ary maminany amin'ity telefoniko ty za, misy message tsara tare, ho avy. Mampiasa finoana. Alléluia. Ampiasaigny le izy. Ny olo finoana revana tsy maty. Amen. Tsy maty. Satria izy ny Baiboly ny oloko marina ho velo ny finoana. Amen. Ary ianao raha vao tena mino zany ianao tsy azon'olo vonoa. Ny olo finoana rehefa miala eto nantsony tompo any amiray. Tainy Jesosy ianao. Tain'Andriamanitra ianao e. Dia aveo rehefa agnatina zavatra sarotra, asehoiny fitiavanao an'Andriamanitra. Asehoiny fitiavanao an'Andriamanitra. Ny fitiavana manko revagna afaka andresena ny zavatra rehetra. Ka azo atao filanjavatra ny anim-potsika an'Andriamanitra, fa asehoy an'Andriamanitra fa vehivavy tia anazy ianao. Lehilahy tia anazy ianao. Asivo porofom-pitiavana. Amen. Asivo porofom-pitiavana. Ianao zany le olona tsy voasakany ninina raha vao fanompoana an'Andriamanitra ny resaha. Alléluia.
tadito koa zay mbola mipetraka tambanivolo zay taloha. Dia misy fomba fataona gonda ambanivolo zay mandeha magnano gon. Tamin'izay eto zay mbola tsy fahineny e. Karaha fa mitodika akagny nareo jiaby. Mandeha magnano gon. Mandeha ongotro zay amin'io 16 kilometra. Andro aligny amin'ny 7 aligny vao miala an-tanàna. Legninao ragnandro. Ambavadiny viavy ke fiazigny lamba. Dia izy akopakopaka igny manetra ananjy van-dragno. Azonao le izy kopa. Zay amin'izay gn'ataon'olo mpamosavy. Regninao mihitsy anao misy olo mikorana, nisy mpamosavy nandalo taketake ozy zareo. Nefa zian-tegna. Anao am'zany zany fa raha vao anao misy raha tianao, tonga anao fogna nambandro aly. Fa atsika niriavagna ndraindray kofa magnôragna andro fa tsy mandeha mivavaka. Ary tsy vitsy amintsika re raha vao nifamaly tamin'ny vadiny efa tsy mahefa mivavaka. Nefa magaga mavita mandeha mivarotro. Mavita mandeha miasa. Mavita manasa lamba. Mavita magnano service jiaby. Fa nagnino tsy nandeha mivavaka. Nifamaly kely zay sy ramose. Aozy. Magaga le izy. Mavita miasa. Mavita mivarotro nefa nifamaly tamin'ny vadiny. Fa tsy mavita mandeha l'église. Nagnino anao raha lahy somary navesabesatra kely ah. Nagnatary ndray raha matoa. Izy moa kofa mihetsiky zay dia tegna gidragidra mihitsy. Izy moa ko viavy an-tanety lava. Zariva akagny regny magnadarotaro mihitsy. Aozy. Tainy tompo anao. Alléluia. Aza vela isy zavatra asaraka ny fitiavanao an'Andriamanitra. Misy revagna olona vao manamanam-bola dia efa tsy mivavaka. Ao ndray ny sasany vao tsy azo ny raha tadiaviny dia efa tsy mivavaka. Raha vao misy problème ny sasany dia efa tsy mivavaka. Nisy fotoana zany nampianatra anao teto ny tantaran'i Jesosy Kristy. Tamin'ny fiainan'i Jesosy zany nisy Josefa anankiroa. Josefa anankiray le nikarakara anazy tamin'izy vao teraka. Le Josefa vadin'i Marie. Fa nisy anankiray indray raha mamaky baiboly ianao, Jesosy tsy mba nanao miracle tamin'ny fiainan'i Josefa manokana zany. Vakio ange, ino mbo fagagagna nataon'i Jesosy tamin'i Josefa? Nefa dia nitaiza anazy. Hainao tsara angamba no an'izy nitaiza zazambola kely, ino dolo ny atao an'zazambola kely. Misy lelo zaza io raha vao tsisy mosoara tagnanao gn'isinina ananjy. Allez, figno mafy. Ke Josefa zany possible nagnisy ndelon'i Jesosy. Azonao le izy. Nefa vakio za baiboly. Fa tsara mbo nisy fagagagna mbo nataon'i Jesosy tamin'i Josefa zany. Jusque tapitry fogna tantaraka to. Nefa dia vita ny karakara anazy. Jusque izy lalabe 30 taogno nagnano ministère. Goavagna mafy donc kadon'ny ngayo ambony ao. Tain'Andriamanitra ianao. Alléluia. Amen. Amen. Nefa riavagna dia tonga izy ndray andro koa nisy Josefa anankiray koa. Josefa avy agny Arimata. Io ndraika agnisan'olo mba nianatra. Karaha ataonao ohatra hoe olo tonga amin'ny ziona anketo fa izy le mipetrapetraka afara foana. Izy tsy mavita miaraba ny pasteur rehefa mirava. Fa vita fianarana dia fa lasa izy karakaran'iregny zany Josefa avy agny Arimata. Izay zany tanàgna anazy Arimata. Fa rehefa naharegny izy hoe maty Jesosy, ny antondiany andeha alaka fatin'i Jesosy. Io koa nefa raha vakinao baiboly, io Josefa avy Arimata io, tsisy miracle koa mba nataon'i Jesosy taminazy. Tsisy fagagagna. Nefa dia tonga akany fatiny. Mpianatra jiaby nilefa daholo, répéteur zany, kaosinareo nala teo fa asina, sy fatako gnanke, répéteur. Tonga dia nandramby taxi brosy tamora rano to izy, lasa izy. Dila ijo ipetera lody tavagedralo. Ya. To dia untantarian'olo ake hoe aiza gay.
ka ososonareo nala dia vandesango zorofa atoa maty hoe zorofonay agny zay agny lasa inga fa ity Josefa very mata ty andeha alaka fatiny Jesosy tagnatin'izy le nisy problème fa tonga teo izy alaka ny fatiny Jesosy tsy tonga andeha angataka fametran-tagnana tsy tonga andeha angataka rano mbo amasinigny na menaka tsy tonga andeha angataka délivrance na tsodrano fa tonga angataka ny vata mangatsiaka ny Jesosy. Alléluia. Tainy tompony ianao. Alléluia. Alléluia. Ka za zany te hampahery atsika mila mifikitra amin'ny Jesosy atsika ninninona mitranga amin'ny fiainatsika na mora na sarotra aza miala amin'ny Jesosy ianao oza hoe aza miala amin'ny Jesosy ndao mba hitsangana moramora atsika mitoerana misy atsika dia ndao mba samby anao voady amin'ny Jesosy mihitsy atsangano ny tagnanao hoe za hoe Jesosy tsy hiala aminao zany na ino kidona na ino kiatra za hoe Jesosy hifikitra aminao mandrakizay za hoe anompo anao samimba mivavaka sandrato ary ny feonao mivava mafy raha mba azonao atao tenena mihitsy hoe za tsy hiala aminao Jesosy za tsy saraka aminao zany oh samosheketeke baba mandoda boboshekedeke boborondoda bobosh misaotra anao zay tompo dera sy mankalaza anao mame voninahitra anao matoky anao zay tompo satria fantanay fa eto ianao mitsoka anao zay mino anao zay iara mandeha aminao atiza Jesosy no ireko toko inaiso tanako atsotrami watolotroko anifu andruso druso sanandrona sare namorana sarutata tiale tiala tutuna iva dikare ambara patunga ina ambare ambara patunga mina rawavira Layana isa wangkau dieti iara kami menabutama wandu vanila niteru usamba tindrita tetiaku anatika mitavana kanefa izao nyafari utukue iara nitwetamina iara nitwetamina tikanao namafy hatrano ny fanekenao hoe za Jesosy manaiky ny anaradianao hatramin'ny farany tsy hiala aminao mandrakizay hoe za anaradianao a tompo anompo anao a Jesosy tsy saraka aminao na inona hoe midona ny fiainako na inona miatry tsy andao anao androso isanandrona sare namorana sarotrata tsy hiala tokona iva dikarea wapatungamina ambano wapatungamina mivavaka ho an'ny fiainanao mba hifikitra amin'ny tompo mandrakizay na dia tsy misy ho namanao aza minofy anao le olandroso hatrany minofy anao le tsy verin-dalana mandrakizay amin'ny anaran'i Jesosy na dia tsy misy ho namako aza na dia tsy misy ho namako aza anaraka azy mianiao ka tsy very
Timisi, unamagwaza. Ate Timisi, unamagwaza. Arakazi, Iliania, Kative, Anivoco, Sasotolisa, Anivoco, Sasotolisa, Patisosino, Emmanuel, Kative, Anivoco, Sasotolisa, Anivoco, Sasotolisa, Sozinho, bailando louco, pra te ver. Vou colocar mais bem antes de você. Hallelujah. Let's go on. Let's go class and Jesus says as I'm hallelujah. Hallelujah. Let's get up. Hallelujah. Hallelujah. Let's go on to Susan. I say one to Susan, but I'm not telling you. I have to figure out the mistake, my Africa. Hallelujah. Hang up on a boat. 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 Santa Titane. Santa Titane. Santa Tirane. Santa Tirane. Hallelujah. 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 Take away. Take away. Jesus Sunday. Sangatati kala nuro. Sangatati kala nuro. Sangatati kukulape. Sangatati kukulape. Jesus Christi. Jesus upasakatika. Sangatati sangatitane. Takanya tanya tanya. Hallelujah. I say what you say from there, not another. Hallelujah. Hallelujah. Take away. Take away. Take away. Take away. Jesus Sunday. Jesus Sunday. Jesus Sunday. Royo. Afisa haya. Sehemu suna. Kwa famitera. Simeti tepuke. Angambutamando. Say. Mawale, sana kisuna mitera. Sana kisuna mitera. Sana kisuna mitera. Sana kisuna mitera. Nuasun suna mitera. Nuasun suna mitera. Bakane maya mitera. Bakane maya mitera. Robo. Hallelujah.
Tereno amina kaikinao manoatra ny mpandresy atsika jiaby. Dia aza mihafahafa anao kompidaran'i Jesosy fa agnatin'ny fideragna misy hery manafaka. Alleluia. Manoatra ny mpandresy, manoatra ny mpandresy, manoatra ny mpandresy, mpandresy, ao avy neratinady mpandresy, manoatra ny mpandresy, manoatra ny mpandresy, ao avy niolanaty mpandresy, ao avy neratinady mpandresy, olana lehibe olana lemake nianatina marobe efa tsy maintsy sitrane malahelo marobe tonga fifaliambe terao ny tompo tamarese Jesosy zalahe samby amagnano mafatsika niane tevole parese tevole parese Evaresi si cazza paura Evaresi si cazza fusu Devule farese Evaresi si cazza paura Evaresi si cazza fusu Devuli una leibe Soso masiake Aranza sosna mande Efami pipitke Alale fani satana Zabina timana pa efam Terao tuko Pandese essa tia de Pandese se Pandese sabe se a mãe que é aqueles elefantes de Pandese assim o antes só se le tia de Pandese Asa tia de se tu pensa que eu acabo de que easily a people I told you that I'm Jesus my Pandese ni sana Nati na Pandese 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 Se Pandese sapa nombe Hangan bitak mande Say Robo Asiya Robo Windan sam sot Rola sam sot Windan sam sot Avisa ai Angan filerana Utameka ingizi Kamse tangala Buru Pandese, our American Pandese, Alléluia. Ratsarega sur 10 tika. De bola 5. Faut magnova mafeno. Paitan Jesus. Alléluia. Tiako no agnatin'iratia raha iteny aminamanao hoe courage anao na mafy hoe niady andeha
courage hoenao na mafy ady atrehatsika hoegnany halleluja Andriamanitra zay tompontsika Fanare sy zao tontolo izao zanaka nipandresitsika Zanaky nipandresanay ianao Manam-pahefana ianao tedratsika Ino matatatra anao Jesosy tompombora asehoany jesosy tsy tedra anao niany miaraka aminanjy Ino mampasomianao Andriamanitra zay tompontsika Fanare sy zao tontolo izao zanaka nipandresitsika Zanaky nipandresanay ianao manam-pahefana Manam-pahefananay ianao sisy raha matety Ino matatatra anao Jesosy tompombora Mandesanao fatsiresa Ambony anao fatsiambany atsika fatsirambony Ambany anao fatsirambony Mandesanao fatsiresa Tsiresa orakoraka mafeo a jesosy Courage Vale vavaka efa hoavy Fitahina sy ny fandresena Efa manao embouteillage Courage Vale vavaka efa hoavy fitahina sy fandresena efa manao embouteillage maramaranatsika Manao embouteillage tsika jiaby miaraka anare karaha tsy magnano zalahy zay magnano masita iagnany zanak'andriamanitra anao Anisanay anao voatokana Olona voatokananay anao Manam-pahefananay anao Ateraka andresy fatsiresy Anisanay anao Olona voatokananay anao manam-pahefanatsika jiaby Manam-pahefananay anao Ateraka andresy fatsiresy courage Vale vavaka efa fitahina sy ny Fandresena sy ny fandresena embouteillage Fa manao embouteillage tsika jiaby Courage vale vavaka fitahina sy ny fandresena Efa manao tero amile akaikinao e courage anao atsena mantsy Courage anao Courage anao Courage anao Courage anao Courage anao teneno zay Courage anao Courage anao Courage anao Aiza le olo courage tsy manoma aia orakoraka mafeo jesosy Aiza tsika Jesosy ambony hitsaky voly orakoraka mafeo a jesosy azala atsiarovako am'izy io ne changer le rythme
Anoko mila sitani Anoko tara manzarero Anoko mila afahange I want to say yes sir. Avec le tsunami, yes. Changer le rythme. Ezatika. Sinjaga fiderana. Ezatika. Heterodoxina. Augmentez le rythme. What's Asala. Esa no karatsum tsitega. Atov tsara wan Jesus. Anoko mila fitaina. Anoko mila vandesena. Anoko mila sitani. Esa tsarabe. Assalam. Smati atomiza Smatem Kamarnira amifanyose Smatem Na fusa yitita matso Sana arba magachaze Smatem Smatem na mafini ade Smatem pale na mafini atake Smatem na mafini ade Smatem chacha na yibu na mise sana Sut With Smatem party sama futka Sarana mabedu na mena tsese Umbaro na marfa baluse duzuru mandese Vita yanga tsilani na panga mituye Umbaro prepara na nyanti tibetsi ya dangise
mandesy amy taogno ty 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 asiurakurake sai nderana manomboketo antany isandratrana tana paradisa yenta mihodikodige yenta mirinandirana yenta mihodikodige yenta mirinandirana mandesy amy taogno ty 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 tsy maty amy taogno ty tsy maty amy taogno ty mandesy amy taogno ty mandesy amy taogno ty tsy maty amy taogno ty tsy maty amy taogno ty mandesy amy taogno ty mandesy amy taogno ty Amen. Ziona Fraisina Madagascar. Manaraka atsika ny fahasoavana. Be bless. Ziona Fraisina, Ziona Fraisina, Ziona Fraisina. Toy izao ny fandaharam-potoana mandritra ny herinandro ao amin'ny fiangonana Ziona Fraisina Ambolo-madinika. Alatsinainy maraim-baovao isaky ny amin'ny 10 ora sasany, talata sy lakamisy délivrance isaky ny amin'ny 7 ora maraina, fitoam-bavaka kosa ny amin'ny 10 ora sasany arivo. Zoma fitoam-pifadiakanina manomboka amin'ny 7 ora maraina hatramin'ny 3 ora tolagambo. Ny alahady maraina amin'ny 7 ora ka hatramin'ny 10 ora fidirana voalohany, amin'ny 10 ora ka hatramin'ny 12 ora fidirana faharoa. Ny ariva kosa dia manomboka amin'ny 3 ora tolakandro mirava amin'ny 10 ora ariva. Fiangonana Ziona Fraisina zato metatra mitsofoka aorian'ny coopérative Transexpress Ambolo-madinika. Laharana ifandraisana 034 43 858 15 033 75 348 69. Manaraka antsika ny fahasoavana soavana Ziona Fraisina. Ziona Fraisina Madagascar. Manaraka atsika ny fahasoavana. Be bless.